Je ne suis qu'un troubadour, j'amuse mon monde mais le monde va mal. Et la terre tourne, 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 tourne pas rond, mais je ne peux rien y faire, rien plus qu'un troubadour. J'amuse mon monde mais le monde va mal. Mes chansons tournent, tournent, tournent autour du pot de ce monde à refaire. Je peux pas vous apprendre à reconnaître un milliardaire dans une soirée, il y a pas vraiment de signe. Par contre, je peux vous apprendre à reconnaître un pauvre s'il porte sur lui des marques que vous reconnaissez. Le petit cheval de Ralph Lauren, une Rolex, une Porsche, c'est un pauvre. Un milliardaire n'a pas de signe extérieur de richesse, en tout cas pas sur lui. Abramovitch, le milliardaire russe, son signe extérieur de richesse, c'est Chelsea. Il me dit non, pas du tout, je suis membre d'un conseil d'administration. Je vote les salaires des autres patrons, ce qu'on redistribue aux actionnaires, ce qu'on donne aux employés, en général rien. Et chaque patron vote le salaire des autres patrons, ce qui permet de conserver un certain standing. On évite les oubliés au conseil d'administration. Ils nous mettraient tous au SMIC sans stock option avec kangou de fonction. Je ne me suis pas présentée. 33e sur 7 milliards. Non, les choses ont changé. À ton époque, c'était encore un capitalisme de béret. Un rapport de 1 à 20 entre un ouvrier et son patron. Waouh! Bonjour l'inégalité. Aujourd'hui, si je voulais être aussi riche que Carlos Slim élu en travaillant au SMIC français, il me faudrait 3,3 millions d'années. Excuse-moi, j'ai un peu la flemme. Un ouvrier chinois, il aurait dû commencer à bosser au Big Bang. Mon futur mari, il est super gentil. Il m'a offert un petit bout de Dubaï. Un appartement qui culmine à 750 mètres de hauteur. Fleuron de l'artisanat pakistanais. De ma terrasse, on voit les quatre points cardinaux. Du coup, fous-moi la paix. Une fleur couleur de sang. Si tu veux vraiment que ça chante et que ça bouge, lève-toi car il est temps. À loin de l'ombre vers la lumière, en levant le poing et en serrant. Plein d'amour, de justice et de joie.